Tso dej tsaug mas dej tsaug tshiab tshiab mas. Ib rab tsis tias ib thiab li tiag npaum no na. Khawb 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 khawb. Muab rau lub phiab sau tus mas nce tsis tau tawm lawm. Ntes tsis tsaug, cov koj ntes tsis tsaug. Kov tsis tau thiab. Neb li kov ne. Cas thaum nyob kev cuam tsuag xwb los tsuag tiag luaj. Ntshe koj mus nqa lub thoob tuaj, cov loj loj ntshe nce nto li. Muaj thoob dab tsi rau li. Muaj ne, muaj cuab lub niag. Tab sis es noj no. Khaws tsuag tsuag cov no yuav muab leev xaiv. Lub ko los. Lub ko ntag. Kuj tsis hais kuv dej xauv, hais dej xauv los na. Muab tso pem ko, muab tsuag pem ko, yuav khaws rau lub. Muab nws tso nws cov dej no hu hu rau neb muab txhua los mas yuav tso. Tau tau niam ntxawm koj xwb, txhob tso ntau ntau nce tau. Tso ntau ntau nce lawm. Xaiv cov tuag puas mas ob tug, xaiv cov tuag rau nws ib qho mas. Neb kuj khaws cov tsuag cov los. Xaiv cov mos mos, xaiv cov mos mos rau ntawm. Nws tag no ob tais los. Ces nws tshuav ib tais tiaj xwb nws. Nws ntxawm. Ntshai li tias. Txhob tso dej ko na, nyaj txhob tso dej no, tso lub tod. Tau. Ntshai ntshai tias. Ntshai, koj twb kov peb twb khaws tau los no. Koj tsis yog koj los khaws. Cov no ntshai tom nyob dej yeej tsis tom yus li na, cov no na. Tias na nyob dej tsis tom li. Tias na. Thaum nws tseem nyob dej no laj tom mas. Tau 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 tau, puv lawm, dej puv lawm, nkag khiav lawm. Muab tso hauv lub loj hauv thiaj li tsis tawm tau. No, ntshai li. Cov no cov loj loj yog. Txhub tawm tag ib pab kom ntes tau. Cov me rau pem, cov me rau no. Tab cov loj rau nram no cov loj nkag nkag tau na nyab na. Koj ces kav liam khaws tsuag. Es cov me thiaj zoo kib no. Khaws cov me kib no. Tias es xaiv cov me kib, cov me no thiaj kib tau. Tias txawm yog kuv hais li es yuav xaiv no es thiaj kib tau. Khaws tsuag mam xaiv. Ua nyab rau hauv. Thaij duab, thaij duab. Kuv twb kuaj tsis tau no thaij duab. Ib ntsis mam xaiv. Nyim kuab thiab. Es peb yuav yuav leev xwb, yuav leev tau no. Tus mom loj. Cov ntshai tias. Ntes tau los mog, yog tsis ntshai li. Koj sim tuav, koj sim tuav ces tais koj he. Koj sim tuav ib tug loj loj tais koj. Tuav tais mas koj tso plhuav hav dej mas nws tab tais lawm ne. Ntes ib tug loj loj tais npeg. Tshaib plab dhau yuav mas noj mov. Xaiv cov yuav noj mov xaiv leev. Nkag tawm na, vij niam nkag tawm lawm. Koj ntxuav huv koj mam mus.